Bu dünyada, mına ruslar ayta da, prisâgu odin raz dayut. Ana, men, Alla qısmet etse, mına endi 30 yıl olıp otura bizim qırımtatar teatrında çalışqanıma ve men bundan ğururlanam. Biz olar bizge bugün köstergen kandidaturalardan razı degilmiz dedik. Ana, şahsen men zayavleniye yazdım po sobstvennomu jelaniyu. Biz teatrımıznı, bizim sanatımıznı, qırımtatar milliy sanatımıznı inkişaf etemiz, ögge yürsetemiz ve bu menim teatr, bu şahsen bu menim icadiy böyle ailem, dep ğururlanıp ayta edim. Çoq yazıq ki, bugün öyle oldı, bu bizim birligimizni bozdılar. Men öyle bir qararğa keldim, men bu adamlarnen körmeyim bu kelecekni. Ve neticede ariza yazdıq. Mecburiyen ariza yazdıq. Men, elbette, bellemeyim, biz kettik de, teatr aman-aman yoq olacaq. Yoq, elbette, yoq olmaz, amma bizim qartlarımız, İlyas Temiroviç olsun, bahşış, Seythalil ağa Osmanov, Ayşe apte Dittanova, Meryem apte İbraimova, olar bizge bu teatrnı mına böyle qolğa, qolnen alıp ketip, cenkten soñ mına bu qollarınen bizge buyurdı da, biz o teatrnı 30 yıl, nasıl deyim, qolda alıp keldik. Men öyle bir qararğa keldim, bu teatrda men endi başqa çalışıp olamam, çünki rehberlikke kelgen insanlarnıñ fikiri Bizim fikirlerimiznen ait degil. Olarnı em professional de sep saymayım, tecribeli de dep saymayım, em bilgili de, teatr sanatınıñ bilgili insanları dep men olarnı saymayım. Artist rejissörni ürmet etmek kerek, rehberini ürmet etmek kerek. Onıñ bilgisi bizden de ziyade olmaq kerek. Şunıñ içün şimdi rehberlikke kelgen insanlar bu bizim kriteriyalarğa kelişmeyler. Şunıñ içün biz ketmek kerekmiz. Ketemiz, ne yapmalı? Ketmege mecburmız, öyle qararğa keldik. Qırımtatar milliy teatrinde çalışmağa memnün edik ve men içimde ğurur duya edim. Amma men belesem, bu çoqqa barmaz, inşallah biz qaytarıq.